I think that there is the actress and there is the woman. But I want, first of all, I want to be a mother for my kids. But when I work, I want to be free. El sueño de todo director. Todo director tiene que tener siempre en su carrera una película así como esta, donde trabajas con una estrella, tienes un presupuesto alto y viajas por toda España con decorados y todo te lo dicen que sí, ¿eh? Pues muchas gracias por venir, espero que os guste la película y que disfrutéis de ella. Y si no, pues lo siento, ¿eh? Un abrazo a todos y muchas gracias. Y busco en internet su sitio web y su biografía empieza: Daniel Rosenfeld quería ser pianista y después terminó siendo director de cine. Entonces cuando yo leo eso dije, bueno, este es mi productor. Et tu crois que c'est toujours étonnant de voir des films de Godard parce qu'il a fait... Mais je pense que Godard, je pense que lui, c'est le plus moderne de tous. C'est pas la peine de chercher plus loin. Il est plus moderne que n'importe qui, je pense. Et surtout là, avec ce qu'il a fait, un adieu au langage en 3D, il est encore en train d'inventer des choses, voyez-vous, pour un avenir cinématographique. Il est encore, je pense que c'est le plus grand chercheur, enfin, je pense que c'est Einstein du cinéma, et donc il cherche, il élabore quelque chose pour l'avenir. Voilà. The beauty is can be very boring because it's just 5 minutes of life, and if the beauty is just beauty, everything becomes so boring. So, and I hope I have something else. Skolimowski, il avait d'abord commencé très jeune comme poète. Il a écrit des poésies, des recueils de poésie, même des pièces de théâtre, une pièce de théâtre. Et donc, il lui a dit, voilà, puisque tu es jeune, tu fais partie de cette génération, tu vas m'aider pour écrire un scénario, qui était donc le scénario d'un film de Weida qui s'appelle Les Innocents Charmeurs, qui est un beau film d'ailleurs. Et donc, il lui a écrit dans le mythe de Skolimowski, dit qu'il lui a écrit dans une nuit. It's a very simple story. It's a little bit of my life, you know. I was a boxer when I was very young. My nose was broken, my eyebrows were broken, so at least and I wasn't a good boxer, by the way, you know. I hope you will enjoy the film. It's an old movie, it's black and white, but remember it was made by a very young man. Thank you. Italiano o inglese? Italiano, tutti italiani? Ok, English, ok. Yeah, it is just the second time I screened the movie and the second time I will see it with an audience. So I'm still a little nervous. It all comes from your perspective about cinema. Why do you make cinema and what cinema should be about? So I think that I'm trying to understand myself and the life around me better through cinema, and I try to help people understand their lives better. And it's easier, you know, sometimes to answer some questions about your own life just by watching in the dark somebody else's story on screen. You're safe. You're on the safe side. You see that it's about you, but it's not you on the screen. So it's easier for people sometimes to do this. But I make this kind of cinema which aims to have life and reality as an inspiration and not cinema. Eu estava-lhe a dizer, porque eu estava a falar como é que eu concebia o cinema e como é que eu concebia o futebol, e eu disse que o cinema e o futebol eram as coisas mais parecidas que há. E ele ficou assim um pouco e disse, mas então porquê? Eu disse, olha, são 90 minutos. Às vezes há prolongamento, os filmes às vezes têm 1 hora, às vezes vão a penaltis. É verdade que tem um intervalo, mas o cinema também tinha intervalo, ainda hoje, em alguns sítios tem intervalo. Por outro lado, joga-se num retângulo, o cinema e o futebol. E o que interessa aos espectadores é o que se passa dentro do retângulo. Eles não querem saber do resto à volta. Il y a deux façons, à ce moment-là, de faire du cinéma. Ou bien vous regardez l'existence, ou bien vous regardez ce que produit l'existence, et la raison de l'existence, vous regardez la vie. Et les grands cinéastes, quels qu'ils soient dans tous les pays du monde, ce sont ceux qui filment la vie et non pas ceux qui filment l'existence.
bien que l'existence, on est obligé quand même de la filmer. Mais ce n'est pas le problème de l'existence que vous comptez, c'est comment saisir la vie, comment ça vit la vie. Deram a minha procura mas não me apanharam por uma série de coincidências e se eu fugi foi porque sobretudo os jovens estudantes que tinham acabado os cursos e que iam ser recrutados tinham aberto esse caminho. Todo bossa nova. Mi primer disco fue todo en portugués. No lo hablo, pero lo canto muy bien. Mon don est peut-être c'est pas le don de tous, c'est ma maladie. Mais je tiens à ma maladie. Il y a tellement de gens qui sont malades et je me dis toujours, mes maladies sont comme moi, un peu moins offensives que la maladie des autres. Et Tu voulais dire que c'est terminé ou ça suffit, non? Non. Bon, moi, je ne voulais pas faire la conversation seule, donc si tu veux, si vous voulez, quelqu'un veut intervenir un peu.